welcome back to my channel ONJ88 atau Original J88. Hari ini saya sedang berjualan bakso. Namun sayangnya ketika saya sampai di jalan, ada bendera merah putih yang tergeletak di tanah. Ini curiganya tercabut dari ininya. Jadi kita tidak kenal siapa-siapa di sini, tapi karena bendera ini sangat pentingnya, dan ini jasa-jasa pahlawan kita tuh ada di sini. Jadi kita coba untuk tanam kembali. Walaupun ini bukan milik kita, kita bikin video. Jangan-jangan kita disangka maling lagi. Nah, ini lubangnya tergeletak. Nah, kita kasih berdiri kembali. Semoga tidak rubuh lagi ya, teman-teman. Yeah. Ada satu lagi. Akhirnya bisa berkibar lagi ya. Yang satu lagi. Ini nggak tahu di daerah mana. Ya tidak tuh. Kita kan NKRI harga mati. Jadi kalau ketemu bendera jatuh begini ya, kita tanam kembali walaupun ini bukan milik kita. Maksud saya benderanya milik kita, tapi pemilik orangnya ini bendera ini punya siapa tidak tahu. Pokoknya intinya saya tanam kembali ini bendera. Sengaja bikin begini video supaya kalau orang lihat, jangan sampai orang pikir saya maling lagi, kan repot. Bukan mau cari sensasi sih, cuman kepengen kayak gimana gitu. Kayak kasihan juga benderanya sampai tidur di tanah, guys. Coba kita kasih tegak lagi. Karena benderanya tidur di tanah, guys. Ya, semoga tidak rubuh lagi ya. Setelah itu karena kita jualan bakso, jadi tangan kita harus bersih. Kita cuci tangan dulu ya, teman-teman. Kita cuci tangan, saya simpen dulu kameranya. Akhirnya jari kita sudah bersih kembali ya. Kita lanjut jualan, benderanya juga sudah berdiri. Indonesia merdeka. Jadi teman-teman semua, terima kasih ya sudah menonton video ini hingga selesai. Teman-teman, ini kebetulan saya lewat pinggiran jalan, lalu pas saya lagi jualan bakso, ketemu dengan ada bendera yang tergeletak di tanah, dan saya memasangnya kembali ya. Jadi teman-teman semua, jika ketemu bendera yang jatuh di jalan atau tergeletak di tanah, teman-teman harus melakukan hal yang sama ya. Karena ini adalah aset milik kita yang sudah ditinggalkan oleh leluhur kita dan para pahlawan yang berada di seluruh Indonesia. Tanpa mereka hari ini bendera ini kita tidak bisa lihat. Tapi karena mereka, bendera merah putih ini bisa berkibar dan kita bisa merasakan kemerdekaannya hingga hari ini. Walaupun terkadang ada lain yang katanya belum merasa merdeka, tetapi menurut saya sendiri kita sudah merdeka. Kita punya kebebasan bereksplor di media sosial dan lain-lainnya seperti itu. Itu adalah kebebasan dari ya
Saya mau bicara apa lagi saya lupa. Tasa sa umat saya tanah sanum nanan wisam ay meset sa unlay mes on otoin lasi kah lekonesi aku fani. Poy jalur abiana cari jalur lain. Potong turun lewat bawah sini nanti sama ke pesawat terbang.